Toi ibar hotá mozin Thailandor maze de sokti beci ar. Etolla buzi no fari de ki Thailandot naki Malaysiar maze yián ekkena hono kessú zana táile hoi aiccó, kiyólla eçé zuban no buzir. Rohingya zuban hoódde manúic íba yó hottú dóijje de, hono dóijje de no hoór. Hoçé loi zargói hoi no fari, dua goijjé hoódde bana. Toi óre doroza báñgi de hín de tará zuban do no buzir. Ar ítara dress loi yó forok gorí no fari. Toi onoráttu zana táile ekkán hoi aiccó, iín ki Malaysia naki Thailand. Baade iín óiye de, hoó hoór de endilla óile, iín de asé añárar átor hamanir notija. Abu Majide enkela horen hoiba, lekin malumat onoráttu asé. Hodún ende dore bore corme no hoó. Kiyólla no hoó de, gar urai zaibo hók hotá hoile, zomana ibá hók hotá hoi no fare. Cóitanor fokka beci. Misá hotá hoile bála beci ibá. Ibá buziya beci. Sur gori zanile ibá salak hoó de. Añárar Rohingya zubanor maze salak hare hoó de, mane sur gori zane de ítara. Sur gori zane ítara hoó de salak en hoó de. Age no ibá salak no. Íte sur, buijjó né? Te etolla hoódde, iín de asé, ki hoó de, beci hoile de asé, nizor gaa urai zaibo goi. Iín nizor átor hamani, buijjó né? Iín Allar rosóde endilla endilla hodún ham goijjé, Malaysiar maze zai. Thailandor maze goijjé de endilla dehá zar. Te di ekkena hoibo na, ena, lenda film. Lenda film, TikTok maze aiyóre lenda, lenda film, ar de, beni, tuáñra dekí malla. Ar Rohingyar maze maze endilla endilla hodún bura bura hotá hoódde, iín bekkún ere abas. Malaysiattu. Film mane de nas gan. Iín e decor mela iddú no gorer. Free sáñte gorer de. Azadi hoiye iban. Buzón né? Iín aró bout dóilla, bout dóilla. Añí diyan ekkán hoibo na onorare. Te Malaysiar maze zaiyóre añárar koum ere de asé azadi hoiye, daijjo. Buzón né? Añára táki de dec iyanor maze Allah itarare raham korom wala banaiye, Allah hefazot goró. E decor hókumot óite, e decor cab óite, beci raham korom wala, beci maincóre musaada gore, maincóre mane kusailore sóde, aibore sóde dec iyan. Allaye etolla dec iyanor maze koum iyanor bútottu Allaye, Allar nobi diye de, Allaye Kuran nobi diye de, buijjó né? Iín Allah gaibore Allah bade mane kiyá no zane. Beci raham korom bútore, buijjó né? Añára koum ere gore, iín dec iyane cubai fele de nizor fuaindó uddá bafe no cubaibo, no cubaibo. Endilla eng cuba de. Buijjó né? Te añárar murubbi ókkol ze mane de ere tará dóro. Añárar koumore fuaindóre endilla goittó no de, iín bout susar gori gorer de asé. Baade hókumote hanot gile, iínore sóole, etolla. Lekin dekí de Malaysia, Thailand, iín no sóibo ítara. Iín no sóibo ítara. Malaysia, Thailand onora ya giyó de. Malaysia, Thailand iín añí 1974 me aiccí de zaga iín. Buijjó né? Nakcetta koum zedún asé. Hóraf kule hoi fariba, añí lot fai de hoidde. Añí tuáñrare bout age de aiccí de iínot. Nakcetta koum zedún asé, musolman ók goi, gaire musolman ók goi. Ítara ziyán buze yián ekkán buze de. Ítara ar zone buzai no fare. Ziyán tará buijjé yián loi táibo, cúrur dóilla, emmikkán hanot táibo. Ítara muúntu tuñí hosúri goillé, more fán ítar natiri fútiri uddá hoi zaibo yián. Lekin añára din Islam en rakón mana. Lekin nakcetta koume no fora. Te mori gele tar fuare hoi zaibo, íte more din dila goijjil. Buijjó né? Etolla hoidde dec iyanor maze beci huciyar gori sola foribo. Te onorar goltir zoriya ezzone beçile arzon zargoi, ita neka goijje beçi, uwai dui tin asé. Aró dagoite dagoite ita online maze ki hoó? Hoóde ite hoóde mor beçi óile de yoi diya. Te duniya bekku gori félaiye. Te hín bana Rohingya igunot no. Tuáñra zeçe roiyó, dece decor hókumot igunor. Inde endilla lenda koum. Etolla inor Bormattu duñrai de. Hotá ikká zaibo goi, buijjó né? Te iín etolla hoidde bazi ókkol nizor átor hamani. Yar baade yó, Thailandor Prime Minister hín di manon né, Min Aung Hlaing ore de asé istekbal goijjé de hór, hondilla gori goijjé de hór. Yar baade yó, Thailandor maze bóle 16 party. 16 party miliyóre de asé ítara mane ekkán elan nama elaiye de. Min Aung Hlaing ite uggúa katel, ite uggúa mane, mujrim. Ítar loiyóre de asé, Thailand loiyóre de asé, ziín sukti ókkol gorér, agreement ókkol gorér, cócor dorir mutallek oinno oinno de asé, mane, decor torokki goribar mutallek, iín de asé muaida no goríbolla, agreement no goríbolla, iínore cancel gorí félaibolla. Kiyólla ite uggúa zalem, ite uggúa katel. En hoiyóre ítara elan nama elaiye de 16 party miliyóre en hoódde. Buijjó né? Te baitar maze durori eçe ar bout sigon sigon hotá ókkol asé. Zara Bamiz buzó onora fúnile buzí faribá. Media uggúattú no thal gorí, mediattú ehón Min Aung Hlaing or mutallek, Thailandor visit goijjé de Min Aung Hlaing yiánor mutallek, beci mediattú uçí aiccé. Te uçí aile yó de asé goto hailla 6 tarik, aijja 7 tarik, aijja ai zaibói. Ham ziín óna asé, title loi tumi online loi, iín ó giyé goi. Te eçe 1 lak moto zodi, 1000 moto zodi hélaf abas tulileyó, iín pablikor abas eçe no fúner. Aró dekíba oinno oinno midiyat dehá de asé, hortal goijjé de iín dóri fiçi óre de asé, Thailand de asé, kessúre bon gorí félai de asé. Te zeén dóri faijjai óre bon gorí félai de asé. Tar baade ó Min Aung Hlaing de asé, dusti borabor rakíbo. Kiyólla añí yar age hoilam, Min Aung Hlaing ore nainganda tamadda hoiyóre de asé, ATMP goijjé de bútore Thailand. Hotá buijjó né? Te iín de asé ya uçí no óileyo, age zaiyóre lot táiba. Te dini decór mazé din de asé agreement ókkol gorér, Min Aung Hlaing ore de asé, kisu gorér, istekbal gorér. Iín no goríbolla, 16 party miliyóre de asé elan mane Thailand or Prime Minister or hañsé foóñsai yián hoddé iín no goríbolla. Kiyólla ítara katel hoiyóre diye. Te baki mumkin, ki hoó de yián hóbor mobile, zeddur fari Allar modole onoráre buzái dim. Te American bolokor fúañti, Amerikar fúañti kúla tamaga asé. Duniyar doñr doñr court hañsari zedún asé, ICC, ICJ óite fúañti asé na, ín bekkún Amerikar under e. Hás gorí ASEAN committee zedún asé, íba yó Amerikar under e boinné de, buijjó né? Tóile Amerikar bol beci. Tóile bol beci óileyó American bolokor mazé zedún hás gorí añárar Dokkin Eciyar muluk ókkol asé, ín de asé, eçe kessú dece de asé, Amerikar hókum mana forer hísabe bola zuri maner de, dore bore maner de. Honde bútore de Min Aung Hlaing loi uggúa, bútore de Sina loi, Rasia loi, ítara loi uggúa. E bukti decór bútore endilla beci. Añárar Dokkin Eciyar mazé hotá buijjó né? Ín dore bore de asé, duniyar kaida kanunore mana forer hísabe maner de. Buzón né? Eçe bútore to Thailand ó. Malaysia enggori guzor de né, Malaysia yó. Buzón né? Ín dore bore Amerikar fúañti óiye de. Eçe aró asé, yar mazé Vietnam, Cambodia, fálana asé na. Eçe diyan ekkán dec Amerikar ikká de, Dokkin Korea, Japan, India, ar eçe ar diyan ekkán asé. Ar gún bekkún óde bútore bútore uitarár ikká. Ín dore bore de asé ítara ASEAN committee banai de hísabe, ítara eçe bútore ei bungi bang óri diba. Hálake ítara Amerikar hái uitarár gaa diba. Ei ASEAN committee óiye de, tar dhañttu Min Aung Hlaing or zebor bútore. Buzón né? Gotobar Vietnam ne hoçé boiçók óiye de, Manila mazé Filipinot falla. ASEAN committee boiçók óiye de beci deri no óre din nai. Zane, onora dekó no, onora, añí buzái dilam malla. Buzón né? Ere uddá Thailand e giyar kere nedi. Min Aung Hlaing nenganda tamara boni ba diriye. Min Aung Hlaing or uddá Thailand nedi Thailand e. Thailand or Prime Minister de hodi be. Ere gil. Buzón né? Ere uddá ere tara bout hotá hotá hoiye. Yar bade boiçók iba óiye diye. Min Aung Hlaing ere Thailand e visit goijje diye. Ítara buzujja, visit goribar agottún hotá batará sole. Buzón né? Ere Min Aung Hlaing ite hono fol de no. Ítattú yó mane uñc asé. Thailand gele ítaralla hortal goribo de, ítara de asé mari felaibo de, mokabela ín zane. Agottú bondobost ítara security ókkol banai dini dece miliyóre. Kengori ítara hefazot gora foribo. Hon torika loi ar hondilla gori ítara hefazot gora foribo, Min Aung Hlaing aile. Ín ítara agottú program banaiya. Te ín de asé eçe hodún nam loibolla, añárar murubbi ókkole permanent goijje hodi ítara dóri óre gosai diyo. Tuáñr hotá loiyóre Thailand e Min Aung Hlaing gosai dibo niki? Íte duniyar kanun no manedde manúic, ítar bice ar thela asé de hoddé no. Toi ín de asé añárar koume hodún, ki hoitam, aga gujja kessú no buziyóre hodún hotá hoó. Ete dóri ni Min Aung Hlaing ore hoddé no. Ki hoitam, ere ki hoó forot diya. E fitina bas hodún ere guru home guli bori. Kena gori hotá ron mikko óile moto thani ere lamba gori bolla. Yar bade ar kessú no zane, ítara ham óiye de. Zane, e Allah, e kuno hefazot goro, en no buzi bolla kucíc goro na. Duniyar halot hoikkattú hoikka zargói hodo zinis yián, buzi kul no gori no faro. Buzi no fare de ekkán hotá asé. Aijja dhoilla hotá, hailla ar dhoilla. Ehón ziba Amerikar sodor asé Donald Trump, íte hoibar onora, hondilla misá hotá hoó. Tin ek hotá hoile házin ar ek hotá. Te ítar hotá to mani tuli no fare. Ei zonno fura duniyar matá, siyasotdar ókkolor matá moi cokkor ai zagói. Bana Iranor mutallek hodún ki goijjé sóna, aijja foijjonto ki gorát asé sóna. Edda hoto onti negotiation gori, ceasefire mani, tiya gorai fela sa, ceasefire gorai fela sa. Ende beinna hoiye hazinna bodoli zagói. Hazinna hoiye beinna bodoli zagói. Endilla. Etolla ehón ziba sodor, hakim asé, íte fol, ítar hotáre biccác zai no fare, mafi no fare. Misá hotá beci hoó. Te ehón duniyar hálot muhúrto hondilla, ó hode yián Allahu alam, buijjó né? Rohingyar de asé hókkor mutallek dura duri gorédde zará murubbi ókkol asé, ítara uggúa bóle komiti banaiyé dé, komiti ibar nam óiye dé Kobalung Saiya Rohingya Amyusa Kaunsi hoiyóre. Añí yar age yó onoráre hoilam hóbor yián. Buzón né? Kobalung Saiya Rohingya Amyusa Kaunsi hoiyóre zibá komiti banaiyé, ibá ítara bohu foijjonto banaiyé, ibár maze bohu foijjonto asé. Zeén uggúa hókumot eriya, zeén uggúa NUG háwai hókumot noó né, endilla uggúa hókumot eçé bohu foijjonto asé. Toi ibá banaiyé dé hodún ítarattú erada moksód loiyóre banaiyé. Foila cúrur maze Rohingya hoóde zati ba Rohingya koum Arkanor uggúa nosoli koum de yián, Bormar uggúa nosoli uggúa Rohingya thainda lumiyo hoóde ziníc yiánoré oinno koumor montú mani eksek goráibolla bóli. Ate MAP goráibolla e niyote adde. Ar e Borma mulukor maze de asé ze duggún hátiyar dóijje de parti ókkol asé, NUG háwai hókumot óite eçé Mog bagir namot dóijje, Mogor namot dóijje. Te ítarar torfóttu zinda asé siyasotor partir maze eçé ham gorér, decóre de asé federal democracy banaibálla bóli eçé hás gorí. Te ítarar fúañti yó ítara mili zuli ham gorí zaibou yián hoóde. Foila cúrur maze Rohingya ókkolore de asé Rohingya hoiyóre decóitta hoi manon. Manaibar moksód, dusára nombor óilde decóre de asé democracy, federal democracy banaibálla bóliyóre ze duggún siyasotor partir maze ham gorédde asé oinno oinno koum, Mog óite, NUG háwai hókumot óite, Borma óite, ziín koum ókkol asé eriya. Ítara bekkún loiyóre mili zuli ham gorí zaibálla bóliyóre erada híyan loiyóre komiti ibá banaiyé dé en hoódde ba. Slow genocide hoóde ibá añára bout age lóti gorí aiccí. Zibá kotole am asé ibá, ahér 2017 maze, 16-17 maze goijjé dé. Duniyai dekí dé, yar age duniyai no deké. Te añára Rohingya koum uggúa beci deri óite genocide hái aiyé dé koum hísabe, añárar bútore dhoilla bodhoilla parti yó dekí añára. Moidanor parti yó dekí, siyasor parti yó dekí. Ítara yó yattún aró cúndor cúndor hotá hoói. Ibá yó hoódde yattún aró cúndor cúndor hotá ítara yó hoói. Toi añára fura Rohingya koumottú buzá foredde, ze honó murubbi, ze honó lidar, ítara zendilla hoibó hoók, ítara ham cíkibar agottú hotá cíki félai. Mein hotá óilde yián. Ham zeddúr no goré, lekin dhobol hotá cíki félai, oinno ham cíki no faillé yó hotá cíki félai. Koumoré keéngorí tosolli diya foribó de yián cíki félai. Lekin tosolli de de hé mozin, ítara ham gorér né, yián fura koumottú malumat ói giyói. Mui gaga no, fura koumottú malumat ói giyói. Te ehón ahéritte aiyóre kissú hoó foredde endilla óile, fura koumor torfóttu ekkán hotá mui hoibálla saámte, añára hotáre biccác no zaiyum ar. Mui óite loi zedún Rohingya ókkol asó, murubbi ókkolor hotáre añára biccác zai no faijjum, hamoré biccác zaiyum de. Hamoré be biccác zaiyum de. Hotá hoó de ibá, emikká rakó. Hotá añára beci fúinni. Yattún aró cúndor cúndor hotá ókkol fúinni. Yattún aró powerful moidanor maze Rohingyar parti guzori giyói. Rohingyar mamala sailé double zero aijjó, point ek uddá uçí no fare. Íne bekkúne hotá diyé de. Te ehón ahéritte aiyóre fura Rohingya koumottú yián malumat óiye hísabe ehón Rohingya koume ar onorar hotáre biccác no zaibó, hamoré be biccác zaibó de. Ham hoddúr goró, mumkin añára zedin goró, hédin tuáñrare salam gorá bóli goijjum. Hé, matát luwa bóli loiyum. Hé, ziyán gorá foré hédin goijjum de. Eçé onorá bout dhoilla hotá hoibá yó, bout dhoilla hotá fúinni yó, añára ar hotáre ar biccác no zaiyum. Yián mui óite loi zedún Rohingya asé, bekkúnor sual. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.